Welcome to VerseFest 2020. Bienvenue à VerseFest 2020. My name is Hubert Lucier and I have the honor to chair Verse Ottawa's board. Je suis le président du conseil d'administration de Verse Ottawa. This year marks our 10th festival. As with previous editions, our program comprises a wealth of poets in many genres from several continents. We present in English and in French. For reasons that will be obvious to everyone, this year also constitutes a first in that we're entirely online. That being said, we remain an Ottawa-based organization, and I want to acknowledge that Ottawa is part of the traditional unceded territory of the Algonquin Anishinaabe people. The mindset in preparing this festival went far beyond let's grin and bear it. We've added several new formats to our sessions. We're making them accessible to all, free of charge. We're allowing for more dialogue between poets and the audience. Cette année introduit une grande nouveauté puisque nous vous accueillons exclusivement en ligne. Cela a signifié davantage que faire contre mauvaise fortune bon cœur, car nous avons enrichi notre offre de sessions originales qui permettront, je l'espère, de rejoindre et faire dialoguer avec les poètes participants un public plus large que jamais. Rien de cela n'aurait été possible sans le concours d'une équipe de bénévoles dévoués, ni sans les partenaires qui nous accordent leur soutien, parmi lesquels le Conseil des arts du Canada, la Ville d'Ottawa, le Conseil des arts de l'Ontario, Patrimoine canadien et l'ACFO d'Ottawa. Je les remercie chaleureusement, de même que vous, chers membres de notre public, tout en vous souhaitant un excellent festival. None of this would have been possible without a fantastic team of volunteers. Our various partner organizations devoted to the promotion of poetry in Canada's National Capital Region, as well as our sponsors, among which the Canada Council for the Arts, the City of Ottawa, the Ontario Arts Council, Canadian Heritage, and ACFO d'Ottawa. In closing, I want to thank you, members of our audience, and wish you a wonderful festival. Éric Charlebois. Il est poète, publié dans les deux langues officielles. Double lauréat du prix Trivium de poésie et traducteur littéraire qui se spécialise dans la traduction de poésie autochtone. Il a travaillé à plusieurs projets de création littéraire et artistique de nature transdisciplinaire à travers le Canada, en Europe, et avec d'autres poètes de la scène, des artistes visuels et des musiciens. Il est aussi parolier. Il a animé des ateliers, des cours, du palier élémentaire à l'université, puis des maisons de retraite au pénitencier. Mais Éric, c'est aussi un ami. Et je sais comment tout son être transcende la poésie. Chers amis, accueillons l'unique Éric Charlebois. He is a published poet in both official languages. Two-time Trillium Poetry Award winner, Éric Charlebois is also a literary translator and a performer. He specializes in English language Aboriginal poetry translation. He's worked on transversal artistic projects across Canada and in Europe with other poets, performers, visual artists, and musicians. He is also a lyricist. He has given workshops from elementary level to university, from retirement homes to federal prisons. Éric is also a very good friend, and I know that his entire being
transcends poetry. Chers amis, dear friends, let's welcome the unique Éric Charlebois. Pandémie, pente demi. Le carré de sable dont il fallait nous traîner pour aller souper. L'odeur de carton, d'encre, de gomme ballon de nos paquets de cartes de pro. Les scènes dans une tirelire de R2-D2. Les mains autour d'une planche de Ouija. Nos babioles dans le kaléidoscope du crépuscule. Nos crampons en inoxydable plaqués autour du champ extérieur, du champ intérieur et du chant des sirènes qui virent de nos prouesses. Les corps rivés autour des télés qui attendent que reprennent les ligues majeures bien haut. Le remède aux problèmes de jeu. Des billes en last have no nothing autour d'un cratère annulaire. Tout le monde sait qu'il faut tuer la COVID à l'arme à feu, voyons. 1. Arrêter de respirer. 2. Spotter le virus. 3. Viser. 4. Spotter le virus. 5. Tirer sans arrêt sur le virus. 6. Tirer partout autour pour éviter la propagation des restes du virus. 7. Soigneusement épousseter sa carabine. 8. Ne pas se mettre les mains dans la face. 9. Se tousser dans la gueule. 10. Toujours ne pas respirer. S'ouvrir grand les yeux comme des entrailles, s'éviscérer par la bouche, le sourire comme une plaie géante béante. Accepter, après presque 30 ans, de ne pas être manuel, de ne pas avoir de terre à éventrer, de ne pouvoir rénover qu'en remplaçant ou en débarrassant. Regarder ce petit humain en agencer les mèches et les têtes de vis, et tourner comme si c'était l'accélérateur à la poignée d'un motocross. Chirurgien du bonheur. Il sera ébéniste, coiffeur, charpentier, menuisier, mécanicien, agriculteur, ingénieur, neurocardio, hépato, néphro, peu importe, tant qu'il est heureux. Une chose est sûre, il sera son propre débroussailleur, émondeur, défricheur. Il comprendra peut-être, contrairement à moi, que la vie n'est pas un jeu de toc. Il pourra très bien couper de billets vers le centre. Les parents qui parlent de leur enfant au futur simple devraient arrêter d'y transposer leur propre conditionnel passé. Il sera ce qu'il voudra, ce que nous pourrons, ce qui devrait. Entre-temps, nous sommes à 2 mètres près de transformer les lèvres ovni en baisers. Le monde peut reprendre son souffle sans avoir à le retenir. Le sport professionnel est prêt à recommencer. Les partisans porteront des masques au lieu des casquettes, des coveralls, des sarraux, des combinaisons de plongée en néoprène au lieu de jersey. En se rassemblant sur les places et dans les parkings pour tailgater et se headbutter, mais on s'en calisse. Au moins les pros seront à l'abri des harangues, des chahuts et des salves de postillons carbonisés. Les maillots, les uniformes et les chandails sont fabriqués en fibres synthétiques rendement supérieurs aux foulards pure laine et aux Fruit of the Loom, coton, off-white, cerné, padres de San Diego, pur à l'épreuve de tout, ce qui ne le traverse pas. Fine pointe de la technologie aérobique, climatique, pachydermique, aussi virofuge qu'un couvre-volant de taxi. Ça fait peur quand un vêtement respire mieux que celui qui l'endosse. Faites vos jeux, les paris sont ouverts, rien ne va plus nous affecter. À Las Vegas, on gage plus que jamais sur le spread. Faut-il savoir compter pour procéder à un règlement de compte? Faut-il que les caméras soient noir et blanc pour que nous le voyions encore plus clairement, le racisme? Les autorités deviennent une espèce menacée. J'ai relu Coq en stock et Tintin au Congo. Je n'y ai vu aucun blanc qui était ainsi agenouillé entre la nuque et l'omoplate, comme Colin Kaepernick pendant l'hymne national.
On est au premier logement pour assister à la différence enfin entre justice et loi, justice et droit, justice et dignité, justice et indignation, justice et reconnaissance de la condition humaine, justice et identité, justice et mêmeté, justice et altérité, justice et tout le latin phénoméno-allemand, justice et gros bon sens, justice et intervulnérabilité, justice et interpénétrabilité, justice et déficience immunitaire, justice et justesse. Génuflexion à la 15e station du chemin de croassement. Boston Crab, Rick Martel en packaged ordeal. Voyons donc. Ouais, yon donc. Que ferions-nous en un infini de tons gris? Que ferions-nous si nous n'étions pas si monochromes? Que ferions-nous si nous n'avions pas la couleur de l'autre pour attiser notre haine, alimenter notre méfiance et encastrer notre insécurité? Nous ferions un camel clutch, Iron Sheik à des daguerreotypes de nous-mêmes, pauvres minables humains liés, humiliés. On fait du breakdance et du broken dancestry. On installe des strobe lights entre les lampadaires, en pleine rue, en pleine vue, en pleine insu, en pleine insurrection. La justice n'a qu'à bien se tenir aux premières toges. On danse le reggae et le regret. Toujours après, trop tard, toujours, on fait de la wakeboard à dos de noir, en pleine rue, en pleine bévue, cohue, paisible, comme il se doit, parce que nous sommes daltoniens. To be continued. Nous nous transvidons, nous, bidons d'essence, d'huile à cuire, de chagrin. Nous nous transbidons. Nous faisons l'amour à nos co-humains, inceste nécessaire, dans la cohue des revendications épicènes, au confluent de l'orgasme et du regret. Nous châtions bien et nous vieillissons mal. Nous ratatinons, rétrissons, raccourcissons comme un t-shirt cheap à la sécheuse. Nous enfilons un mauvais coton. Ça tire dans le dos, ça tire dans le noir, ça tire sur le noir. Weezer, lip sync, Buddy Holly dans un caméo de Happy Days. Les enfants sur la banquette auront désormais une mémoire Netflix. Je me demande pourquoi je suis encore surpris. Ça doit être parce que la mienne, ma mémoire, est pudding Laura Secor aux fraises. 7 coups dans le dos pour la galerie. 3 enfants à un spectacle de marionnettes dont l'une tombe comme une vaudou dans un vaudeville, s'attire 7 fois comme l'horloge du clocher de la West Side Church of God in Christ au début du match des Brewers. S'attire d'une société dalmatienne qui se masturbe à l'eau de Javel. Ça s'étire, ça s'attire et ça se retire. Le Wisconsin a aussi son martyr. 7 coups dans le dos et 3 enfants dans la face. Quand on ne peut plus se cracher à la figure, on se tire dans le dos, des postillons ou des balles, peu importe. Salve d'obusforme dans le dos. COVID-19, Vision 2020, Twin Gun Salute, Catch-22 et 23 chromosomes. Numérologie pour dyscalculique et pierre à la fois et au rien. La revendication linguistique, c'est l'apanage des minorités invisibles. Les autres n'osent même pas parler lorsqu'elles sont appréhendées entre leur domicile et chez Duncan. Il sera trop tard lorsque se seront formés, rodés, entraînés les forces du chaos, au milieu des débris, de statues désoclées et des civières, des fauteuils roulants, des housses commandités par Black Lives Matter. Il sera trop tard lorsque l'insurrection se sera pacifiée et que tous écouteront, peu importe la langue, en fermant les yeux. Godspell et Godspiel pour athées. Il sera trop tard alors pour réformer les farces de l'ordre. Accorder le pardon est le plus grand châtiment, surtout lorsqu'il est bredouillé. Bleak Lives Matter.
Notre prochain invité est Nelson Charret, qui est professeur de poésie moderne à l'Université d'Ottawa. Il s'intéresse à la poésie moderne et il tient la chronique de poésie contemporaine pour la revue Voix et Images. Il a publié des textes dans la revue Contre-jour et tout de suite, il prépare un ouvrage sur la brièveté. Ses poèmes ont paru en revue et aux éditions Le Lézard amoureux. Chers amis, accueillons Nelson Charret. Our next guest is Nelson Charret, a professor of poetry at the University of Ottawa. He is particularly interested in modern poetry and writes a column on contemporary poetry in the journal Voix et Images. His work has appeared in Contre-jour, and he is currently writing a book on brevity. His poems have been published in various journals and at Le Lézard amoureux. Dear friends, let's welcome Nelson Charret. Oui, Nelson Charret, voici deux poèmes d'un recueil en cours. Le premier poème s'intitule « Bouge pas, frigidaire ». Bouge pas, frigidaire, bouge pas, parapluie. Au bout du sentier, le mur te laissera froid et sec. Sec et froid comme un chevet. Pas de veine s'empare le boss, chaos, cachot du pas. Le cœur boiteux, verdeur de la peau malade. Bouge pas, selfie, bouge pas, j'adore. Tous les cadavres sont bien vernis, reluisants. Reste loin, je t'aime, grille ta chance. On ne te voit plus, tant mieux, c'est pour ton bien. Peux-tu répéter plus fort? Attends, dardard, attends, le monde s'impatiente. Bouge pas, viking, bouge pas, sauterelle. Shotgun sur le banc de parc, à moi la rue. À moi le Costco, le prix coste, j'ai travaillé pour. J'aime pas la bêtise. Des autres, la mienne par contre. As-tu vu? Rien vu. Bouge pas, bouge pas de côté. 3 directives, 4 directions, tu vas te tromper, je le sens. Lâche-moi ça, pas important, pas essentiel. Pas de diplôme ici, interdit. Si t'es pas une bête, amène ta cage. Bouge pas, j'ai dit, bouge pas, répète, plus fort. C'était beau, la fin du monde. On y croyait, l'apocalypse, les bûchers, les cris. On était jeunes, on était prêts. Il n'y avait qu'à passer et voir tomber. Bouge pas. Mais là, maintenant, tout englué, pas de chute, pas de belle revanche. Juste, bouge pas, bouge pas, bouge pas. Dérange pas. Peux-tu donc un seul instant laisser Nostradamus, le processus, le minus, l'anus, le hiatus, le lapsus, laisser le cactus, le rictus, l'infarctus, le chorus, le consensus? Peux-tu laisser le virus faire son œuvre, s'il te plaît, méchant? Le deuxième poème est tiré d'un long poème qui s'intitule Mon verre d'eau, et celui-ci c'est le 8e, qui s'intitule Style plénier, grande mer. L'or plat, Simone, saoule et verse ta voix, remplit toutes les coupes. Simone, avec ta gourde et tes sandales antiques, tu verdis les déserts. Le pain sec t'abreuve, mais il pleut sous ton parapluie, les fruits t'en remercient, et j'encense ta culture qui n'a que faire, qui pousse toujours plus haut, le souci. L'or plat, Simone, saoule et verse ta voix, remplit toutes les coupes. Et la joie vint, la joie, tu m'entends Simone, la joie dans la chaîne.
la joie de l'échange, la plus grande joie encore du don seul, du don merci. Joie 1000 fois magnifiée d'étendre la main brûlante de larmes abreuvées de débauche. Joie t'ouvre la bouche avec ses racines sidérales, fait trembler feuilles, fleuves, fanions et canyons, vue du ciel. L'or plat, Simone, saoule et verse ta voix, remplit toutes les coupes, d'eau platine, Suzanne, d'eau gratte-ciel, Rome attentive, de haut gyrophare, pendant que ton ventre mûr répond à chaque impulsion brève des tambours grondants. Suzanne, Simone, tu répands ta joie sur chaque parcelle de mort dont on veut entraver sans cohésion. J'ai déjà dit, Léonard, comme soleil immanent, présent et absent sous ta main ouverte, sous tes voiles africains, sous plus d'univers qu'un peut contenir, le grain de 2 cordes agricoles alignées de travers, et tous les bûcherons et tous les draveurs. Joie, m'entends-tu? Et ce n'est pas fini, oh que non, regarde, encore. L'or plat, Simone, saoule et verse ta voix, remplit toutes les coupes. Et je chante la monotone répétition, la très redondante simplicité du retour, le chant poétique qui verse et reverse son eau limpide, vers et versets trop masculins, la chambre populeuse qui vire et revire sa terre assouvie, vibration et réverbération enfin féminines et royales. Et que tous les rois encore vivants cèdent leur trône aux grandes reines qu'ils aplatissent, que la terre et l'eau règnent. Et j'entends, derrière la forêt, comme un vent superbe depuis la source, comme la rotation d'une sphère antique sous l'éveil d'un appel permanent, la procession fertile d'une oublieuse ouverture, la sécheresse qui craque sous l'arrosage des racines, la toute fraîche surprise d'une anse vidée à chaque seconde de l'horloge. L'or plat, Simone, saoule et verse ta voix, remplit toutes les coupes, et parfois déborde, et déborde, et déborde encore, et déborde trop, et déborde, déborde, déborde. Ce n'est pas richesse, mais pauvreté du déluge, nulle ascension, mais chute sans retour, ni l'éclosion, mais pourriture et mollesse. L'ami qui plonge sans se baigner, le lit qui s'élargit sans amour, la mole échouée, la carpe chinoise sans ennemi connu et le flacon qui a trop d'amis. Tous ces débordements, mamie, est-ce encore de l'eau? De l'eau verte et limpide qui rafraîchit la laine et fait chanter nos corps, l'aliment des vies, l'onction des âmes? J'ai mal à suivre l'alchimie des flots, en vers et en droit, le pur qui bannit, la boue qui réjouit. J'ai mal au ventre du fleuve, j'ai mal à l'océan de ma tête, j'ai mal d'infiltration au cœur, j'ai l'âme liquide du mal. Quand la moitié du verre disparaît, quand la mesure n'a plus d'excès, quand le serpent du rivage envahit les cours arrière, imbibe les biberons, mange les murs, étouffe les issues, dérobe la lumière qui délivre, quand l'eau est plus dure qu'une bombe sans éclat, quand l'eau perfide rejoint le mal qu'elle lavait le jour avant, quand l'eau se retourne et repousse la pomme qui tombe, peut-on croire encore au courant qui sauve, à la transparence divine? L'or plat, Simone, saoule et verse ta voix, remplit toutes les coupes. C'est l'encre, c'est l'huile, c'est le sang, ce sont les nectars amoureux. C'est tout un réservoir oublié de mercure immobile qui attend les tangages. C'est le lait, c'est la gelée, c'est l'ambroisie de nos palais dont les dieux sont jaloux. C'est la salive qui dévore, c'est la salive qui désire, c'est la salive qui désaltère quand les cœurs sont réciproques.
C'est ce qui nous boit quand on sue, dans le geste retenu qui contrefait la vague, vieux masque contorsionné du râle. C'est la soif plus grande que l'appétit, la voix limpide et sans remords vers l'insatisfaction plénière, la vaste incomplétude de nos mains ouvertes. C'est le ressac qui vient trop tard, la bruine quotidienne de la frustration qui chatouille l'herbe de nos pieds, une pensée ravalée quand l'être essentiel s'éloigne à l'horizon. Tel un petit navire transportant trésors et chansons, affections et sourires, un Bouddha bedonnant et des breloques démodées auxquelles on s'attache comme à un chien fidèle. L'eau, c'est toujours la perte, quoi. L'or plat, Simone, saoule et verse ta voix, remplit toutes les coupes. Ta voix perle en saccade, comme un nuage déchiré, comme un hymen foudroyé. Ta voix, les rideaux ouverts, ta voix, tout un dimanche de besogne, un filet de ta voix saisit les rumeurs, les sauts, les surprises, les abandons de la rue, aux 6 coins du souterrain censuré. Qu'avons-nous à dire? Qu'avons-nous de plus quand ta voix, plus noire qu'un rebelle, ta voix seule comme un sperme filant la nuit rouge du cimetière, ta voix au bout de tes doigts, dans la rage sexuelle de tes hanches, tout un carquois de regards incendiés qui déboulent sur une rivière magique. Suzanne, Simone, ta voix, le tam-tam et les cordes, sandales, breloques et cet anneau d'or, le lien, Simone, la chaîne de l'eau au-dessus des têtes comme un orage. Comme un nuage trop lourd, électrique et plus noir que la liberté, qu'a-t-on, Suzanne, pour te répondre? Qu'avons-nous, Simone, de plus impérieux que ton appel, ton désir, ta soif? Jamais assouvis comme nous sommes, si peu, si petits, si puérils. Ma longue phrase se casse au brisant de ta voix. Je ne sais comment dire, sinon qu'une larme, un pied lancé, la vibration d'un corps céleste. Déchiré jusqu'à la base, la cicatrice mienne, ma blessure, mon péril, ma chute. Si tu n'es pas divine, Simone, si ta voix est humaine, que peut-on donner que tu n'aies déjà pour ta gratitude? Eh bien voilà, grande voix, un verre d'eau. Bonsoir, chers amis. Ce soir, j'ai le plaisir de vous présenter Véronique Sylvain. Véronique est une jeune poète de la relève franco-ontarienne. Elle est née dans le nord ontarien et vit à Ottawa depuis une dizaine d'années. Récemment, elle a complété une maîtrise en littérature française à l'Université d'Ottawa. C'est là qu'elle a écrit son premier recueil, Premier quart. Ce livre, imaginez-vous, est allé dans différents concours et elle a gagné le prix Trillium de poésie et le prix du livre d'Ottawa en poésie. Chers amis, Véronique est aussi dans le monde de l'édition. Elle se préoccupe de poésie à temps plein, si vous voulez. Et puis, elle est mon amie. Accueillons Véronique Sylvain. This evening, I have the pleasure of introducing Véronique Sylvain. She was born and raised in Ontario and lives in Ottawa, where she works in the publishing field. Recently, she completed a master's degree in French literature at the University of Ottawa. It is there that she wrote her first book called Premier quart. The book went on to win the Trillium Poetry Award and the Ottawa Poetry Award. She is vibrant. She is among the youngest poets in Ottawa right now. And
Let's welcome Véronique together. Bonsoir, je m'appelle Véronique Sylvain. Je suis l'autrice du recueil de poésie Premier quart, publié aux éditions Prise de parole. Donc, je vais vous lire aujourd'hui des extraits tirés de ce même recueil. Gambler. Un chiffre parallèle, une route perpendiculaire, de petits morceaux de bois poreux qui baignent dans leur sueur de brin de scie. Des conifères rangés en chemin de croix, corps en copeaux de bois, pâte à modeler, bout de papier noirci. Dans leurs yeux, le même regard incendiaire. Leurs pupilles brûlent et fument comme les dernières pitounes d'un moulin Tembec. Ils sortent de leur corps de travail, le corps rampant, comme des vers de terre fuyant les vibrations de la pluie contre leur tête. Ce soir, les poches pleines de pépites d'or, c'est au premier bar du coin qu'ils noieront leur dernier soleil. Vendredi matin, vanille sans Sudbury et Smooth Rock Falls à plein nez. Souvenir de soufre. Vendredi matin et, sur le chemin de Montréal, au coin de la promenade Vanier, on déroule le rebord de la mort en écoutant Smooth Criminal. Au travail, mon grand frère est gambler. Il mise sa chemise sous la terre du nord de l'Ontario pour un salaire plus intéressant qu'une vie. À Ottawa, je reste cette crainte à l'autre bout du téléphone, à l'autre bout d'un crayon à mine. Maintenant, la traduction de ce même poème, tiré de la section Gambler. My big brother, he's a gambler, on the job. Underground, he bets the shirt off his back, up in Northern Ontario, for wages worth more than a real life. Me, I'm here, in Ottawa, worried, on the other end of the line, on the other end of a pencil, prospecting, digging, down. Et je continue avec la lecture de la section Gambler, tirée de Premier quart. Sur l'autoroute, direction nord, les volets des fenêtres des maisons de compagnie se referment, comme des paupières de mineurs trop fatigués. Dans ce monde à ciel ouvert, les vêtements délabrés épousent les cordes à linge. Les villes se vident, le monde s'évide. Marteler le mot cru sur la roche, polir la langue de l'autre, l'écorcher sur un poteau de métal en plein hiver. Compter les fautes de français sur les grains d'un chapelet. Mâchonner sa parole, se heurter au silence. La souffrance se parle en plus d'une langue. Ici, les drames se mesurent à l'once. Les larmes sèchent sous la chaleur du soleil. Les noms s'effacent, des traces de craie sur l'ardoise, les morts s'effleurent, des marques de doigts sur les cuisses des enfants ingrats. J'entends mon nom dans le silence du nord, dans le vacarme des morts. Tant de kilomètres que leurs pieds ont foulés et que les miens ont évité. J'ai le corps trop sédentaire pour une tête et un cœur nomades. Et maintenant, des extraits tirés de la section de mes printemps rares. Une volée d'outardes se pointe à l'horizon. La première lettre de mon prénom traverse le ciel.
Le nord soupire, l'hiver s'installe. Au loin, dans le froid, un point bleu microscopique, au centre d'un immense tableau blanc. Une maison mobile emprisonnée. Impossible de roulotter son cœur ailleurs. Une maison solitaire entourée de conifères endormis. Impossible de les réveiller. Impossible de ne pas tomber sous le charme. Une porte glacée, une porte enneigée. Impossible de s'échapper de cet univers de blanc. En ce début d'année, l'espace d'un souvenir craque sous zéro. Les gens font la guerre à leur parterre couvert de neige, pendant que je pelte les mots des draps blancs de mon lit. Et j'entends encore mes ancêtres se moquer de moi, de mes tempêtes et de mes printemps rares. À 50 sous zéro, mes grands-pères rient dans leurs rides, devant mon petit calvaire de moins 20 degrés Celsius. Souviens-toi, ma petite fille, t'es pas née pour un petit pain, disait grand-maman en tournant la pâte. J'ai encore des croûtes dans la gorge. À Ottawa, dans l'ombre d'un banc de neige, ils se moquent de moi, se moquent de nous. Une neige douce et chaude fond sur ma langue. Je french le froid. Le vent hivernal qui souffle sur mon visage est aussi vipère que les allures cimetières d'un monument de la francophonie à Sudbury. Et j'aimerais aussi lire des extraits tirés de la section Un poème à temps, qui est une section qui est entre autres dédiée à la mémoire de Michel Dallaire. Cette nuit, la vie dégoutte de Sudbury. Le crayon s'enfuit de ma main, sa mine refuse de coopérer. Des larmes furtives me suivent dans mon sommeil. Dans la nuit, un poème attend. Au matin, j'apprends qu'il n'y aura plus personne pour pelleter des nuages, hiver comme été, à Sudbury. Les mégots de cigarettes trouvent refuge dans les tranchées des trottoirs, chuchotent des poèmes au cendrier de la petite maison de la rue Adélaïde, soufflent des mots aux passants de la rue Patterson. Dimanche après-midi, relire mon poème préféré de toi, essayer de tourner la page. J'ai un cratère sur la cheville qui ramène toujours mes pieds vers Sudbury, une plaie douloureuse qui ne guérira jamais. J'arrive ici, au pays de l'or noir, mais je ne suis pas Tintin. Je prends de grandes bouffées de ma dernière cigarette. Je sonde le ciel, avale ses étincelles. Des flammes crépitent dans ma gorge. Ça brûle au nord de moi. Un amas de métaux obscurs recouvre le côté droit de ma tête. J'en extrais mes idées, les rends malléables, les fais fondre avec le réel. Alors que le printemps se racle la gorge, je recolle les mots à la sueur de mes doigts. Je suis un maçon qui pose la pierre pour bâtir un abri. Au Sudbury Transit, la machine à monnaie est toujours hors service, out of order, patchée, en cours de réparation. J'essaie quand même d'y échanger mon cœur contre un poème. Et finalement, un poème qui est dédié à la mémoire de Robert Hergé. Entre Cowansville et Hearst, la mort a joué ses vilains tours. La nuit d'octobre avale sa lune, mais en poésie, rien ne s'efface. Le poète laisse son troupeau béat, le ventre avide.
Entre Hearst et Cowansville, la gorge de ma poésie continue d'aspirer à son souvenir. Et finalement, je vais lire des textes tirés de la dernière section du recueil, donc une section qui s'intitule « Je serai ». Je cherche mon contraire et mon semblable, mon aimant et mon amant. Deux pôles s'attirent, se lient. Tu lis en moi. Tourne autour de mon art. Fais-moi valser. Valsons. Nos lèvres qui s'apprivoisent délirent à la rencontre de nos deux pays. Douloureusement, je balbutie dans la langue de l'autre. Dans ta bouche, sur ta langue, le souffle saccadé d'un chef des prairies se perd. L'histoire d'une rivière rouge repose sur tes lèvres. Tu roules tes airs 2 fois plutôt qu'une. Ton accent remonte, la rivière rouge. Au nord de ma bouche, tu me parles, un joual d'aurore boréale. I should be able to speak your language by now, but the only one I have learned to speak is the truth. Celui qui s'éveille entre nos deux corps qui s'endorment. Merci. Thank you.